yashu. Ndi amba ndi mbekanyamushumo ya vhutshilo, ri sedzana na zwithu zwine zwa vha zwi khou itea matshiloni a vhathu ri khou ḓi vha sumbedzisa dzi thaidzo dzine vha nga vha khou ṱangana nadzo uri vhone hu si kone vha tsivhudza khamusi zwi nga tsivhudza muṅwe muthu hanengei nnḓa. Ri tshi thoma hafhanoni ri khou sedzana na muthu wa tshifumakadzini ane o swika hune a rumela mulaedza hafhanoni a khou amba uri ene u na miṅwaha ya 25 and then hu na munna wawe ane a dzula nae ane avha uri na miṅwaha ya 34. Vha ri ndi kale nga maanḓa vhathu vha tshi khou ṱoḓana na ṅwana zwi ngavha zwi khou dzhia miṅwaha miraru miṋa hanefha, fhedzi mafhungo a uri avhe na ṅwana zwi khou konḓa ende ene a tshi humbula hangei murahu a kha ḓivha na miṅwaha ya 16 ndi amba ya fumi na muṱanu na muthihi o swika hune ha vha uri o swika a thutha thumbu ngori o vha o tshuwa uri boyfriend yawe yo no mu tshintshela ende a sa ḓivhi zwa uri a ite mini nga hetsho tshifhinga a tshe muṱuku nga maanḓa. So zwine zwa vha uri zwi khou itea hafhanoni ndi zwa uri vho ḓi vhudza zwa uri vha khou nyanga u tshimbila swika hune vha swika hune vha vhona zwa uri thaidzo i ngavha i khou bva gai ngori zwo ralo u khou wana zwa uri hoyu munna wawe musi vha khou ḓi tamba tamba zwezwi vha hanefha nḓuni yavho vha khou dzudzanya zwithu zwavho vha khou ṱanganyisa ndi muthu ane wa swika hune vhudzimu hawe ha sokou wa. Ende musi ho wa vha wana uri a hu khou bva tshithu heḽo tshifhinga ri vha zama zwoṱhe zwa si tshimbile mara ha swika hune ha vha zwa uri ya vuwa ya ima ya ri titititi ndi muthu ane u shuma nga maanḓa u a shuma u swika hune vha wana uri hu khou fhela na awara ndi amba hu khou fhela iri nthihi a khou shuma nga maanḓa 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 fhedzi a khou amba zwa uri thaidzo ine vha khou vha nayo ndi yeneyi yo uri ha khou wana ṅwana ende munna wawe wa swika hune hezwi zwone a soko ya sokowa so vha khou ḓa tsivhudzo uri zwithu zwo raliho arali o rali ene ha nga swika hune wa vhudza munna wawe uri ene a tshi nge muṱukuni vhuṱukuni hawe u swika he a ita zwithu zwa dzi abortion kana thutha thumbu u ḓo vha khakha na uri a mu vhudze ngoho uri muya wawe u kone u vhofholowa ngori u swika zwino a vha tu tshimbila lune ha ḓivhi zwa uri thaidzo i khae kana thaidzo i kha munna naa. Ende futhi ri khou sedza futhi ri khou wana uri u khou ngo ḓivha uri thaidzo i ngavha i mini tshi ḓa hafha kha munna wawe uri hu swike hune ra wana uri vhudzimu hawe vhuya wa musi hezwinoni vha mushumoni vha wana uri ha vha ḓivhi zwa uri vha ite mini zwi fhedza zwa uri ha ḓivhi uri khamusi zwi kho ḓivha kha thaidzo kha munna mara nga ḓo thaidzo kha ene nga murahu ha musi o thutha thumbu. So vhone vha nga ri vhudza hanefho kha dzi comment tshiṅwe tshifhinga vha ḓo wana uri vha kho ḓi thusa na vhaṅwe vhanzhi vhane vha khou ṱangana na thaidzo heyi ngori a si vhoṱhe vhathu vha no ḓisa mafhungo vhathuni. Yes nṋe ndo rali hanefhano ndi vha funa nga maanḓa vha songo vhila ndi tshi humbula zwa uri nga episode ya tshone yo thoma vhone vha ri thuse.